Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan di denggan ni basaMi, na mangalehon partingkian di hami mamestahon ari hatutubum di pesta Natal na paduahon on. Ale Tuhan, naeng marsaringar ma hataM na badia i tu tongatonganami. Urupi ma hami di bagasan TondiMi, asa tangkas huantusi hami, jala hujalo hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di pesta Natal na paduahon sadari on, i ma na tarsurat di buku Psalmen 98 ayat 1 sahat tu ayat 9. Tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru sada. Ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan. Nunga ditumpahi siamunNa i dohot tanganNa na badia i Ibana. Nunga dipabotohon Jahowa hatuaonNa i. Nunga dipapatar Ibana hatigoranNa i di adopan ni angka parbegu. Nunga diingot Ibana asi ni rohaNa dohot hasintonganNa tu bagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tano on hatuaon ni Debatanta. Marsuraksurak ma ho ale sandok tano on. Marolopolop tu Jahowa ma. Pangiar ma soaram marolopolop, jala marende ma hamu. Puji hamu ma Jahowa, marangkup arbab, mardongan arbab dohot soara ni ende. Marolopolop ma hamu di jolo ni Raja Jahowa, mardongan sarune dohot soara ni sangka. Mardorom ma laut ro di isina, portibi on ro di pangisina i. Martopatopat ma angka batang aek, rap mangolophon ma angka dolok. Di jolo ni Jahowa, ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. UhumonnA ma portibi on marhitehite hatigoran, dohot angka bangso marhitehite hasintongan. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, Tahalashon do pesta Natal na paduahon sadari on. Nunga marsitutu hita patupahon pangaradeonta asa semarak, jala asa berkesan pesta Natal i. Di Minggu parningotan pesta Natal na paduahon sadari on, denggan do bahenonta evaluasi tu pesta Natal na tapatupa i. Asa lam matoras hita di haporseaon. Di na tapatupa evaluasi i, tama ma sungkunsungkunon renungkononta. Aha do pangkorhon ni Natal i di ahu? Patoguhon haporseaonku di Jesus do manang na ndang? Alana, hea do didok Martin Luther, aut sugari pe 1000 hali tubu Jesus di Betlehem, ndang marlapatan hatutubuna i molo so tubu Ibana di rohanta. Na nidok ni Martin Luther, marlapatan Natal i marguna ma nian halojaonta. Ndang marisuang dana na tapangke, molo tubu Jesus di rohanta. Molo marnatal hita, somal do kan tabahen subtema ni pesta Natal i. Isarana songon on. Dengan semangat Natal, kita perbaharui sikap hidup sehari-hari. Manang, dengan semangat Natal, kita eratkan tali persatuan dan kesatuan. Manang, marhite Natal on, lam tamba di hita haporseaon di Jesus. Dohot angka subtema na asing. Domu tu angka subtema i naeng tasigati ma rohanta be. Sintong do lam denggan pangarangenta? Sintong do lam marsada hita? Sintong do lam porsea hita di Jesus? Alani i, domu tusi do sipahusorhusoronta sian turpuk jamita on. Joujou mamuji Tuhan i do na dipasahat turpuk on. Di turpuk on, disosoi hita mandok mauliate, ala haburjuon ni Debata, ala hagogoonna mangurupi na tinompana i. Marende bangso Israel mamuji Tuhan i, umpalu sude ragam ni angka alat-alat musik, ala habalgaon ni Debata mangurupi nasida. Antong, taingot ma, holan Jahowa do sipujionta. Songon joujou ni topik minggunta di pesta Natal na paduahon on. Tapuji Debata, ala nunga dipabotohon Jahowa haluaon tu hita. Ala ni i di turpuk on pe, boasa holan Jahowa sipujion, botoonta ma alasanna. Na parjolo, ala Ibana do manompa portibi on. Tama Ibana pujion, ala huasona na so hatudosan i. Ai holan marhite hatana sambing manjadi portibi on. Ndang holan ditompa, asa sonang na tinompana i, asa denggan jala maratur portibi on, dilehon do aturan. Sonang portibi on, molo olo jolma taratur songon na niaturhon ni Tuhan i di ngoluna. Tujuan ni puji-pujian i laho manghatindanghon pambahenan ni Tuhan i, ala las roha di pambahenan ni Debata, gabe paboa-boaon ma i tu dongan hagogoon dohot halongangan na binahenna. Ala halongangan do pambahenan ni Debata, hatindanghononta ma i tu portibi on, paboa Jahowa do sitompa portibi on. Binoto mamuji Tuhan i, ala pinarhatopot pangurupion na jinalo. Binoto mandok mauliate, ala pinarhatopot godang angka hagaleon niba. Halak na sadar di hagaleonna, halak na sadar di keterbatasan dohot kemampuanna do na ringgas mamuji Tuhan i. Ndang taboto mamuji Tuhan i, ala ndang tasadari godang hagaleonta, dohot ala ndang tatanda hahuranganta. Ndang taboto mamuji Tuhan i, ala holan hakta tapaingot-ingot. Hape kewajibanta na godang i ndang taingot. Jotjot ndang taingot kewajibanta mamuji Tuhan i. Lupa hita mamuji Tuhan i, ala sai tabahen, tabilang-bilangi hape na binahen ni Tuhan i, na umbalga sian na tabahen, ndang tabilangi. Songon sada ilustrasion. Si Boni sada dakdanak na burju na marumur 7 taon. Ringgas mangurupi natorasna. Ala sai dibereng ibana, ganup bulan do pangurupina mangurupi di jabuna. Manjalo gaji. Marpingkir ma ibana, boasa ma pangurupinami on ganup bulan manjalo gaji? Hape au ndang hea manjalo gaji. Burju do au mangurupi omakku. Burju do au disuru. Huula do na nidokna. Ndang adil omakkon, ninna rohana di bagasan. Di sada ari, dung dibereng ibana manjalo gaji pangurupina, memberontak ma ibana di rohana. Dibuat ma harotas, dibahen ma surat tu omakna, didok: Oma, boasa pangurupina di jabu on ganup bulan manjalo gaji? Hape au ndang. Oma, saonari ingkon lehononmu upangku. Na di ari Senen disuru ho au manuhor sira tu warung, upangku 2.000. Selasa disuru ho au manimir sipatu ni bapa, upangku 2.000. Ari Rebo manunci piring, lehon upangku 2.000. Kamis hupaias kamar mandi, upangku 2.000. Jumat husapu alaman, upangku 2.000. Sabtu disuru ho au manuhor miak ni lampu, lehon 2.000. Pungu ma sude 12.000. Garar saonari. I ma isi ni suratna i. Jala dipeakkon ma surat i di toru ni palastik tutup ni meja makan. Dung i masuk ma ibana tu kamarna, huhup mangintip ibana sian i tu meja makan. Di tingki mameakkon sayur na nilompan omakna i, tarberengna ma surat i. Di tingki manjaha surat i tangis ma omakna i. Ala asi rohana di si Boni, na so mangantusi hajongjonganna di jabu i. Di tingki tangis omakna i, las sian ma roha ni si Boni marnida. Sian kamarna didok rohana, baru sekarang mama sadar kelemahannya. Dirimpu tangis ni omakna i ala naung sadar di kelalaianna. Dibuat omakna i ma harotas salembar laho mambalas surat ni si Boni i. Didok ma di suratna i, Boni anakku sayang, saya tahu Boni anak yang baik, senang membantu mama. Tetapi Boni harus sadar, Boni bukan pembantu di rumah ini. Boni adalah anak mama. Kamu beda dengan pangurupi yang ada di rumah ini. Boni harus tahu, mama sudah banyak berkorban untuk Boni. Ketika Boni lahir, mama dioperasi di rumah sakit. Biayanya 5 juta. Biaya hidupmu sampai sekarang 5 juta. Pernah juga Boni sakit dan dirawat. Mama bayar 5 juta. Mainanmu dari kecil sampai sekarang 5 juta. Pakaianmu dari kecil, dari bayi sampai sekarang 5 juta. Uang sakumu mulai dari TK sampai SD 5 juta. Uang masukmu ke SD 5 juta juga. Lalu kalau mama hitung, terkumpul semuanya 35 juta. Tetapi Boni tak perlu membalas dan membayarnya kepada mama. Karena itu adalah kewajiban mama untukmu. Lalu surat i pe dipeakkon ma di toru palastik ni meja makan i. Dung dibereng si Boni dipeakkon suratna di meja i, marringkap ma tong ibana mambuat, ala dirimpu dapotan hepeng ibana. Hape dung dijaha, tangis ma ibana. Ala naung sadar, asing do hape ibana sian pangurupina na di jabu i. Tangis ibana, ala naung diboto, gumodang do hape na binahen ni omakna tu ibana, sian na binahen ni ibana tu omakna. Dapotan si Boni sian omakna, dihaol, huhut didok, Ma, maafkan anakmu ini, karena anakmu ini telah silap. Songon i ma angka amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta maradophon Debata. Sai tapangasahon na tabahen tu Tuhan i, hape umbalga do na binahen ni Tuhan i tu hita sian na tabahen tu Tuhan i. Alani i, tapuji ma Ibana. Na paduahon, boasa do ingkon pujionta Tuhan i? Alusna, ala diramoti hita. Dipuji parpsalmen on Tuhan i, ala ndang hadodoan hatimbulonna. Pujion Tuhan i, ala angka barita halongangan na binahenna, dohot ala pardenggan basa na bolon Ibana. Pujion Tuhan i, ala ndang hadodoan huasona. Sintong do i. Hosanta i do artanta na ummarga dilehon Tuhan i. Molo tarimangi hosanta i do na ummarga di ngolu on. Ai molo dung diunsat hosanta i sian pamatangta on, mararga be hita? Bangke nama hita. Godang pe artanta, godang pe sinamotta, torop pe hagabeonta, molo dung diunsat hosanta i, molo marsahit hita, ndang adong be arga ni sinamot i. Alani i, sasintongna ganup manogot di sidungo hita, ingkon jumolo do hita mamuji Tuhan i. Ala disi dope hosanta i. Unang parjolo talului sarapan pagi. Alai parjolo ma hita martangiang mamuji Tuhan i. Ala disi dope artanta na ummarga i, i ma hosanta i. Tapuji ma Tuhan i, ala dilehon tu hita hosa hangoluan. Tapuji Ibana, ala dipaganjang dope hosanta. Tapuji Tuhan i, ala diurupi hita mamangke balanjonta na saotik i. Sai holsoan hita na mandok, boha do hami patupahon gaji dohot balanjo na saotik on. Hape boi do tabolus bulan tu bulan. Boha do hita manumpahi adat ni donganta. Boi do ianakkonta marsikola sahat tu perguruan tinggi. Nda basabasa ni Debata do i? Nda Debata do na patungkon balanjonta na saotik i manumpahi ulaonta na godang i? Sai holsoan hita, otik balanjonta, hape boi do hita mambagi na saotik i tu ulaon na godang. I ma pangurupion ni Debata. Antong, tapuji ma Ibana ala diajari hita mamuji Tuhan i marhite na mamangke na otik i. Selamat Ari Natal ma di hita. Amen. Mauliate di Ho Tuhan. Di denggan ni basaMi marhite hataM na badia i na manosohon hami, asa manongtong hami mamuji Ho, ala pargogo na so hatudosan do Ho, manompang ngolunami, paradehon na ringkot di hami, dohot palashon rohanami. Urupi hami tongtong Tuhan, asa holan Ho ma na hupapujipuji hami di ngolunami on. Amen.